penonton. Di hamu amang pande nami, ala naung dos tahi nami di hami bona suhut Tondang dohot marga Siboro, songon i dohot sanina nami Girsang, boru, bere dohot ibebere. Asa mangalean gabe, mangalean toras hami amang pande nami. Hot jolo baen songon nidok na matua. Sianjur mula-mula, Sianjur molo taupa. Baen jolo gutang mula-mula, laos padomu gutang somba. Asa manortor hami di tempat. Baen jolo pande nami, hot jolo baen gutang. Pangalo-alo tamu, pangalo-alo tamu. Horas! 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 Pande nami, pande na malo. Saluhutna pangidoan nami, hot do dibahen ho. Asa liat panggabean, liat parhorasan, di pudi-pudi ni orang tua nami, si saur matua on, baen jolo gutang liat, hot baen pande nami. Dapoton pande nami. Iya. Mangalean hita, togu na sian, pangalo-alo. Mardalan hu siamun hita. Tarik na sian pusan. Baris dua hita, baris dua. Maju, dua baris. Sekalian ma hita mangalean dohot boru ate. Sekalian ma mangalean hita dohot tulang-tulangta. Mamereng hita di partingkian. Olo, i do. Tarik. Tahan nasiam jolo, tahan. Asa masuk barisan. Iya. Pasok hita. Iya. Tolu hali hita mangalean da. Maju, maju, maju. Asa ro barisan, maju. Baen hita. Ondo, ondo, ondo. Tahan jolo, tahan, i do, ate lewat, ate lewat on. Patok na siapus on. Sabuk na siapus on, asa siap, sabuk na siapus on. Maju tu son. Iya, tarik, maju. Maju tu. Baen sesar hita. Ala ni ro hita tu joloan ni ari. Paduahali, dapoton, i do. Baca hita, amang inang. Tarik terus. Ndang sahat dope dua kali. Tarik terus. Iya. Sadua hali horas roto. Patolu hali asa hot songon dalihan na tolu i. Somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu, i do. Patolu hali. Sahali nari, i ma tutu da, hoya. Singkop hita mangalian di roha tulang. Di gandora nasiam ate, bona suhut nami na mardongan tubu na marsanina, marsipasangap-sangapan. Pinasahat partingkian tulang. Ala naung dos tahi nami dohot roha nami, naeng ma nian hami marsiolopan manang pe hami dongan tubuna hahaanggina mangapuli roha ni hahaanggi nami marga Tondang. Siala ni i pande nami, asa baen ma jolo gondang nami naeng mangapuli hahaanggi nami marga Tondang. Hot jolo baen pande nami. Dapotan pande nami. Ama ma tu ama, ina tu ina. I do. Tauduti ma tulang molo tung adong dope sidohonon nasida angka hulahula nami. Jadi songon i ma di hamu anggi nami, lumobi ma bona suhut marga Tondang. Molo songon i ma parasudoli, amang raja inang soripada, di bagasan haroro nami, di hita na marhahamaranggi ate. Las ma roha ni damang, las ma roha ni dainang. Lumobi ma tu ho inang, ompung, ompung Rian dohot boru. Maklum ate inang, ala nunga matua hita. Pangidoan nami sian hahaanggim, boi do adong lungin ni roha, alani parsirangin ni daging dohot mudar. Alai mangido ma hami sian hahaanggimuna angkang, boi do tangismi baen mangido gogo tu Amanta na martua Debata. Anggiat di pudipudi ni abang si saur matua on, dilehon tu ho gogo, dilehon kesehatan, asa tapaihutihut saluhut angka pahompunta ate. Jadi molo tung songon i be sian hata sian hami hahaanggim na adong tading Sibolangit on, las ma roha ni angkang. Nang di hamu lumobi ma ianakhon nami, pinompar ni abang on, na tading di huta dohot di pangarantoan. Anggiat ma parasudoli, di pangarantoan pe hamu, mangido hami, lumobi sian hami orang tua na tinggal di huta on, jangan lupa manungkun, boha do mama, nunga mangan, sehat do ho, maksudna i sai lumobi songon hanami na matua on, mintor gok roha nami bapa dohot nasiam inang parumaen. Ndang alani sileanlean manang materi. Materi soal kedua. Yang penting hubungan anak, parumaen dohot orang tua. Songon i ma pangidoan sian hami orang tuamuna na adong tinggal di huta Sibolangit on. Na mangihut tu anak niba Bapak Kevin. Inya adong kelemahan ni angkang on, huahap. Mangido hanami lumobi selaku orang tua, jangan selalu di pikiran. Boi ipikirhon sepintas. Molo songon na hurang pas, ma, tingki songon on ate hurang pas. Unang mintor songon on do ma, songon on, songon on. Molo boi pangidoan nami bapa, unang songon i ate. Jadi songon i ma pesan sian hami orang tua na tinggal di huta on, manang pe sian dongan tubu na adong Sibolangit on. Mungkin adong dope hata on, hata tambahan, songon i ma hata na boi hupasahat, mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhan i. Songon dia hita? Oha, ala manongor di tingki di hami, hita saluhutna, ala torop dope acaranta, ala nangkin nunga sahat sabisabimuna tu hami, na roha, i ma dohot ololot nami, di hita na mardongan tubu dohot marsanina age. Asa, jadi tung na songon i pe, na boi pasahat hami hata mauliate, di hamuna, dongan tubu nami dohot sanina nami, saluhutna, ba mauliate godang ma, ba mauliate ma. Jadi boha, di nasiam hulahula nami, sahat ma ra tu hami boru ate. Ia, mauliate ma di hamu hulahula nami. Antong songon i ma di hita boru, bere dohot ibebere ni hulahulanta Tondang sian Desa Naubalu. Ala jumpang ma tingkina di hita acara, asa ro ma hita saluhutna. Di hita boru, bere dohot ibebere ni hulahulanta on sian Desa Naubalu, saluhutna ma hita. Asa ro hita. Naeng ro ma hami marsomba tu jolo ni hulahula nami saluhut. Didok roha nian, baen ma husor ma jolo. Sai jumpang i ma pasahat ate parmusik nami. Asa ro hami marsomba tu hulahula nami, las dapothon ma gondang somba i. Dapothon ma. sonari tadokhon ma rahatanta tu hulahulanta. Ise ma hita? Iya. Jadi songon i na boi tarpatupa hami, hite nami marsomba ro tu jolojolo nasiam saluhutna. Sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung, las ma rohamu saluhutna raja ni hulahula nami. Raja nami, sian hami raja ni pamoruonmuna mamereng di angka di parjongjong, di angka haradeon ni rohamuna mamereng hami, ba las roha nami angka raja nami. Jadi na mangido dope hami muse, di na mamungka sahat tu na mangujungi pe annon, songon on ma tong renta ni roha nasiam saluhutna, hami pe antong raja ni pamoruonmuna, las roha nami. Jadi songon i ma pangidoan nami raja nami. Hata na jempek na boi pasahat hami ala mamereng hita di partingkian. Annon dung singkop saluhutna acara. Molo sanga dope waktu, sanga dope annon hami ro muse na mamperacara nami. Molo tung hata na jempek pe na boi pasahat hami di hamu raja ni hulahula nami, las ma rohamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Sonari pinasahat ma partingkian di nasiam. Songon i ma gok ni sian hita da, annon tagoki muse. Ia, gabe. Angka amangboru, nga dos tahimuna, naung sahat ma pasupasu nami sian hami hulahulamuna sian mamereng partingkian. Mauliate ma di hamu boru, bere, ibebere nami. Angka amangboru, namboru, lae, iboto. Songon i ma saluhutna bere, ibebere nami. Tangkas ma hape di bagasan tingki on songon nidok na matua. Torop dangkana, torop rantingna, rugun dohot bulungna. Torop hami na marhahamaranggi, torop hamuna dohot boru nami, bere dohot ibebere. Siala ni i mansai las roha nami angka amangboru, namboru, iboto, lae. Pangidoan nami tu hamu saluhutna boru, bere, ibebere nami. Annon siang so marhite hamuna angka amangboru nami, namboru nami, iboto nami, lae nami, na tarsongon paganjanghon tangan nami hulahulamuna, ndang singkop ulaonta on angka amangboru, namboru. Siala ni i hubereng hami haradeon ni rohamuna di hamu saluhutna boru, bere, ibebere nami. Pos roha nami saluhutna angka hulahulamuna. Aut boha adong haluluba nami, lumobi hami saluhutna hulahulamuna. Hami sian hulahula mangido, minta maaf tu hamu saluhutna boru, bere, ibebere. Pangidoan nami sian hami hulahula saluhut, ulaonta on harus sukses. Amin. Songon i ma pangidoan nami di hamuna saluhutna boru, bere, ibebere nami. Molo tung hata na jempek pe hupasahat hami hata mauliate, lumobi di hamu angka amangboru nami, namboru nami, lae nami, iboto nami, las ma rohamuna ate. Jadi pangidoan nami nian, aso sahat hasahatanna, pajumpa i tonga ma hita tolu hali, pangidoan nami angka amangboru nami, namboru nami, iboto nami, lae nami. Boha ni, tangkas ma tahinta, mauliate, gabe jala horas. Pande nami, pande na malo. Siala nga dos tahi nami na marhula boru, pajumpang i tonga hami tolu hali. Baen ma jolo musik na hot, na hot, na dear musik. Hot jo baen, baen. Maju, maju hita. Mundur, i do. Maju. Mundur. Maju sahali nari. I do. Mundur. Ro ma horas hita, sada, dua, tolu. Horas. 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 Jadi boha di nasiam hulahula nami? Hasahatanna ma tajalo. Antong parmusik nami, nunga sisada tahi be hami dohot hulahula nami dohot hami boru, bere nang ibebere saluhutna. Asa sahat ma i na uli, sahat ma i na denggan, pasupasuan ni Amanta na martua Debata. Hata na matua na mandok, tinahu ma tio bida tu panuatan, baen sitiotio las dapotan tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Ia. Songon i ma pinasahat joujou, las on ma goragora pinasahat di nasiam hulahula tulang pamupus Simanjorang Sibolangit on. Ro ma hamu raja nami asa hujalo hami ma di haroro nasiam. Jadi mauliate ma di protokol. Jadi siala naung ro joujou sian bona hasuhuton marga Tondang, di hita rombongan tulang pamupus Simanjorang dohot Sinaga na adong di Sibolangit on, suang songon i dohot sian Desa Naualu. Asa rap udur ma hita di joujou ni parboruonta marga Tondang. Dohot di goragoramu di hami angka rombongan ni tulang pamupus marga Simanjorang, songon i dohot na sian Desa Naualu na adong naung sahat di inganan on, nga rade be hami, hupasahat hami ma tu hamu. Gabe ma raja nami, antong hujalo hami ma tading gondang ni pangaloalon ni raja i, raja nami. Jadi songon i ma di hamu pandian nami na malo nami. Dison nunga mangarade be tulang nami, tulang pamupus Simanjorang Sibolangit on. Asa hujalo hami ma di haroro ni hulahula nami dohot rombongan saluhut. Asa baen ma sitogu na hutuli, dapotan ma pandian nami. Pauntung hita. Ei, mati. Somba hita hulahulanta. Maju hita. Pauntung hita sahali nari. Asa las roha ni tulang i ma mari hita. Iye. Maju hita, togu hita ma tulangta. Togu hita ma tulangta. Horas. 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 Jadi songon i ma raja nami di hamu tu. Jala mauliate ma di Amanta Debata. Di gokhon dohot di joujoumu di hami angka tulang pamupus dohot rombongan saluhut, nunga sangap be di amparan na bidang on. Antong, painte so humulai hami mandok hata sigabegabe, hata hapulhapul, hata sihorashoras tu hamu saluhutna di angka pargellengon nami, jumolo ma jolo hupangido hami gondang na laho sitortoron nami. Ate. Gabe ma raja nami, gabe. Tong mauliate ma, antong parmusik nami. Siala naung ro joujou dohot gokhon ni amangboru nami tu hami rombongan ni tulang pamupus marga Simanjorang na adong di Sibolangit on. Antong Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, pardomuan ni aek parsirangan ni hosa, ibana do bonana, ibana do nang ujungna. Asa sahat pasupasuan ni Amanta Debata tu saluhut pinompar ni amangboru nami naung saurmatua on, asa baen ma jolo di hami gondang mulamula i. Dapothon ma. Horas, horas, horas. Mauliate ma pargonsi nami. Hata na matua do na mandok. Martantan ma baringin, marura ma jabijabi. Asa anggiat ma nian di pudipudi ni amangboru nami na saurmatua on, mamasumasu ma Amanta Debata. Pir ma tondi matogu, pir tondi madingin, tumpahan ni Ompunta Mulajadi. Asa sahat i luhutna amang pargonsi nami, dapothon ma marhite gondang somba i. Horas, horas, horas. Tongtong dope ulahonon nami mandok mauliate di hamu pargonsi nami. On pe tongtong dope hami mangido angka sipangidoan nami. Hata na matua do na mandok pargonsi nami. Liat do angka panggabean, liat nang angka parhorasan. Antong, naeng mangaliat ma hami rombongan ni tulang pamupus, baen ma gondang na laho sitortoran nami, i ma gondang liatliat i. Dapothon ma. Ia, paisa hita, paisa hita. Ia, tabaen tolu barisan, tabaen tolu barisan. Horas! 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 Uduti hita ma raja nami. Gabe amangboru, gabe. Jadi, ala nunga salpu hita mangaliat, asa tauduti acaranta, i ma na laho pasahathon angka sipasahatonta tu angka pargellengonta parhitean ni angka tangiangta. Jadi na parjolo, di hamu angka inang nami, boan hamu ma tuson na laho sipasahatonta tu angka pargellengonta. Na parjolo, i ma kain putih. Ia. Asa hupasahat hami kain putih tu amangboru nami naung saur matua on. Sangkap nami di bagasan tangiang nami tu Amanta Debata. Anggiat ma nian marhite na pinasahat ni angka tulangna i ma marhite kain putih. Sai putih so habubuhan ma tutu, putih so haliapan ma partondion ni amangboru nami na saur matua on di adopan ni Amanta Debata. Antong asa hot i, baen ma jolo gondangna. Molo boi marende-ende ma jo parsaoran i. Baen hamu ma. Dapothon. Jadi, ni on ma amangboru. Di bagas tingki on, ro do hami angka anak ni tulangmu. Di bagasan parujung ni ngolum on di panjouon ni Tuhan i, ro do hami angka anak ni tulangmu, paborhathon ho marhite kain putih. Marhite tangiang nami nian di angka tulangmu on tu Amanta Debata, asa anggiat ma nian siat di angka pangidoan. Asa putih so haliapan ma ho, putih so halibubuan di adopan ni Amanta Debata. Marsonang-sonang ma tondim di siamunna songon dohot di angka na badiana. Suang songon i angka di angka pinomparmu on saluhutna. Tuhan ma tongtong di angka na pasauthon angka sangkap, asa anggiat tu joloan on jumpang ma tutu angka na nijalahan nasida jala dapot na niluluan. Tung songon on pe na boi hutupa hami na paborhathon ho amangboru, las ma roha ni partondionmu maninggalhon hami saluhutna. Tapasahat ma. Jadi, dison pe ro do i ma tulang nami, i ma tulang ni tulangmu marga Sitanggang. Asa hupasahat hami ma tu hamu tulang nami Sitanggang. Mangkela, di sogot ni ari on, ro do hanami, tondong ni tondong ni ham Sitanggang, ai ma na laho mambaen padaskon putih nami hubani ham. Mangkela, tonggo nami, putih ma uhur ni ham manjumpangkon Tuhanta. Sonai ho ma, putih ma uhur ni ham manadingkon namboru nami, na silae nami, boto nami, dohot haganupan panogolan nami. Sonai ke dohot hanami tondong ni ham, tondong ni tondong Sitanggang. Andohar ma marhite idop ni uhur ni Tuhan, ijalo ham isi amunni, haganupan ginompar ni ham pe, dos arihna, dear haganupan mardalan horja bani sadari on. On ma na boi padas hanami hubani ham mangkela, ase iondoskon hita ma. Jadi, ala nga salpu tulang nami Sitanggang, di bagas tingki on dohot do boru nami, i ma di angka paribanmu. Mangkela, dison hanami ro na marpariban, songon na pasahathon kain putih, kain parpudi, na boi tarbaen hanami hu ham. Putih so haliapan ma tondi ni ham mangkela mandapot Tuhan i. Sai sehat-sehat ma i pudi ni ham mangkela, nanguda on, suang songon i dohot angka pinompar ni ham. Sude rejeki ni ham, i hangoluan ni ham mangkela, sai tading ma sude hu angka pinompar ni ham. Selamat jalan ma mangkela. Ya, asa tauduti ulaonta. Pangaradi. Nunga marade hita? Amang pargonsi nami. Ndang pe nian hudok alai nga diboto ho. Alai di bagas tingki on, di naeng pasahathon ulos parpudi ni amangboru nami na saurmatua on ma hami. Antong dapothon ma na hombar tuson. Tangkas na ibaen. Ihuthon hamu inang, ihuthon hamu na. Ia, ihuthon hamu. Ai dia do? Ia, liathon, liathon. Ia, liathon, liathon. Alai santabi ma jolo na parjolo di hamu saluhutna amangboru nami, lumobi ma di hamu di angka na mardongan tubu. Madabu jarum na pokpok, ndang ida mata, ndang ida roha. Tung na boha pe na boi annon hupatupa hami di taringot ni pardalan ulos tohonon di hamu angka amangboru nami saluhutna. Marboha bahenon ma hamu. I dope hora tingkina, jala na mangihut muse. Naung adong do konsep na laho sipadalanon nami. Tarlumobi ma di hamu dongan tubu ni manang hahaanggi ni amangboru nami na saur matua on. Jadi songon i ma na songon hata patujolo, pete so hujohon hami angka naung tarsurat, i ma na laos pasahathon ulos tohonon hami. Songon i ma na parjolo, i ma ulos tu namboru nami, namboru nami. Namboru nami na mabalu. Olo, boti bera jongjong nantulang. Iya. Jadi hita na pasahathon mintor baris ma hita. Asa bagak annon molo dibereng pe sogot haduan boi tarida na pasahathon, songon i dohot na manjalo. Antong pargonsi nami. Asa hupasahat hami parhitean ni tangiang nami tu angka pargellengon nami marhite ulos na ganjang. Sai anggiat ma tutu mangkorhon gabe ganjang ni umurmon, songon i dohot di angka pasupasu tu joloan ni ari on. Antong dapothon ma. Horas. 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 Tauduti ma angka raja nami. Asa tauduti. I ma di hahaanggi. Na parjolo i ma tu amangboru nami Panurma. Mangihut ma muse tu amangboru nami Parianti. Jadi Gabe ma amangboru, gabe. Hata na matua do na mandok, molo niumpat duhut-duhut, mangihut do nang uratna. Molo niuloshon do suhut, niuloshon do nang parhatana. Singkop pe ulaon i, tongtong do marhite di angka panuturi. Songon pandohan i do, singkop pe angka ulaon i tong do marhite di angka panuturi. Asa anggiat ma nian, marhite ulos na pinasahatnami tu panuturi ni ulaon ni amangborunami saur matua on, tongtong ma marhite jala didongani tondina sian Amanta Debata asa lam tu singkopna. Antong dapothon na hombar tuson. Horas. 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 Jadi songon i ma amangboru. Gabe rajanami, gabe. Lumobi di hamu pinompar ni amangborunami na saur matua on. Molo parhite ni tangiang marhite ulos na pinasahatnami, marhite sian rombongan ni tulang pamupus, apala di bagas tingki on, i ma na boi hupatupa hami. On pe sian hami tulangmu, tulang ni amangboru on. Molo adong dope di na hurang singkop manang di na lupa dimanggorahon, molo sian hami adong dope hupatupa hami. Boha amangboru? Nga singkop be? Antong mauliate ma. Nga singkop be rajanami. So tauduti pasahathon hata, tapasahat ma jo tu tulangta Sitanggang ate. Songon i ma ra. Ijon hanami, tondong ni tondong Sitanggang, adong do i pasirsir hanami opat ulosnami. Sada ma nangkin ai tu namborunami, sada ma ai tu na silaenami, pupus ni mangkela on, sada ma ai tu botonami, pupus ni mangkela on, anggo tu panogolannami, pahompu ni mangkela na saur matua on, parsadaan do ibaen hanami. Jadi, na sinamboru dohot na silae, ro ma nasiam hujon. Hubani nasiam laenami, ro ma nasiam, pupus ni mangkelanami on. Jongjong hami na tulang. Hami padaskon ulos sipamalas daging hubani parboruonnami, asa baen nasiam ma musik na marpardomuan hujai. Horas. Horas. angkela nami, tontu, anggo padanhon sahap, tong do na sian parlobi ate, asa ibere hanami corong mikon. Ringgit sisuara i ma boras pir. Jumolo ma tapasahat i. Jadi di hamu boru nami, boan hamu tuson boras pir. Ba di hamu tulang nami Sitanggang. Rap pasahathon ma ra hita ate, taringot di boras pir. I do? Ah, gabe ma. Di hamu boru nami, ai di hamu boru. Ya, ro hamu son ito, namboru. I do. Ah, dison marpangido angka nami pargonsi nami. Alana boru nami do husuru hami pasahathon boras pir nami, berarti na marpariban. Molo boi na sian Jepang i baen, baen musikna na marpariban i, asa hinsa, i do, dapothon. Dison adong huboan tu Ham, parbue ni ngolungku na so tardok ia. Sadia ma argana Tuhan, molo sai dirajumi sude denggan basa. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Ya, elek hamuna paribanmuna, elek hamuna. Ya, pasahat ma namboru, pasahat ma, pasahat. Horas, horas, horas. Jadi mauliate ma parmusik nami. Loloan na marhabot ni roha na dipasupasu Tuhan. Hami sian Tondong Pamupus mandok turut berdukacita tu nasiam keluarga besar pomparan ni Mangkela on. Molo masa sisongon on di hita, taingot ma tutu hata ni Tuhan na mandok: Ahu do dalan, hangoluan dohot haheheon. Di nasa na porsea di Ahu, hehe do ibana nang pe mate. Hata ni Tuhan on do antong na gabe apulapul di hita, di parborhat ni Mangkela on sian tongatonganta. Alani i hami Tondong Pamupus Simanjorang mandok tu namboru, ias ma roham paborhathon Mangkela on, jala songon kain putih naung pinasahat ni tondongmuna. I ma antong na gabe parhitean, na gabe tangiangta, na gabe pangidoanta tu Amanta Debata. Asa ias ma antong, polin ma antong tondi ni Mangkela on laho manopot panompana. Marsonang-sonang mariaia ma Mangkela on rap dohot angka parangan pardisurgo. Nangkin pe namboru dipasupasu Tuhan, dilehon Tuhan hasehatan jala umur na ganjang, asa boi tongtong marlas ni roha dohot pomparanmu nang dohot angka pahompum sian anak dohot sian boru. Tangiangnami ma antong mandongani namboru asa dipasupasu Tuhan. Nang songon i pe nasiam laenami dohot itonami, pomparan ni Mangkela on, turut berdukacita hami lae. Molo na songon on pe parronami Tondong Pamupusmuna, marboha bahenon ma hamu. Sisada tangiang hita, sisada pangidoan, asa tu ari-ari na naeng ro, sai dilopokkon Amanta Debata ma antong tu hita silas ni roha, hasadaon jala pos. Sai anggiat ma hamuna laenami na tolu nang songon i itonami, tongtong marsada ni roha di na laho manimpuli ulaon parsaurmatuaon ni Mangkela on. Nunga denggan tabuka ulaon on, jala denggan ma annon di na mangujungi saluhutna. Horas ma nasiam, tatangiangkon asa boi mardalan ulaonta dohot denggan, hombar tu adat paradatan ni halak Batak. Sai ulaon na mariaia ma on, ulaon las ni roha, dipasupasu Amanta Debata. Mauliate, di loloanta na mariluilu. Parjolo hudokkon hatangku tu ho, edangku na Yalek. Alana au do parjolo mangalami sisongon on. Unang berpikir tu manang aha percobaan na ro tu hita. Tangiangta ma tagogo, anggiat sehat-sehat hita na laho mamodamodai, mangajarajari anakkonta dohot borunta. Unang ipingkirhon anggo hamatean. Anggo hamatean, saguru Tuhan do. Molo na ho inna, na ringkat. Molo so dope ho isi inna, so hita. Jadi, au na hualami. Molo sai holi na marsak do ho, holi besan on ipingkiri ho, gabe ho annon edangku, urusan ni beberengkon, gabe nasida pe marsak pingkiranna. Sandok pahiahia roham i pudi ni besan on. Ate las roha ni beberengkon manonggornonggor hita orang tuana. Adong edangku, hanima beberengku dalahi na tolu. Songon i berengku do boru. Alai parjolo dohononku tu hanima berengku dalahi. Hanima na tolu. Au terus terang hudokkon. Molo besan on, atik pe mangkela ibana, Ianakku, ianakku do na hudokkon, lobi-lobi pendidikna songon bapana. Podana dohot pangajarionta. Jadi au mangelek tu hanima na tolu da. Unang mago angkanami ibaen hanima soal pangalaho ni na sibesan on. Tiru hanima ku, anggo marrohangku susah. Otik nang godang hatangki tu hanima beberengku, las ma rohanima da pa. Nandodi dohot padodi da boto. Ho, sasada ho do inang. Patupatupahon manang na dia ulaon ni botom on. Sada baen botom on. Dos sungkun nima dohot botom on. Dia i na hurang na lobi annon tu jolo. Ai tung songon i pe sahat ni hatangku, mauliate ma di punguanta. Ai ise na manjama on. Mauliate dohonon nami tu hamu amangboru nami na mangalean tingki hami apala tingki on. Parjolo dohononku tu namboru, ba hami sian hulahulamuna Sitanggang, sabar namboru, songon i nang lae nami sude dison, boto, bere, ibebere, ba sada arihmuna i keluarga on, i ma i korja, i ulaon ni amangboru na parpudi on. Jadi hatangku holan songon i do. Jadi dohononku ma tu amangboru, selamat jalan ma di ho amangboru, manjumpangkon Tuhan i, sai anggiat ma tutu hipas-hipas sude na tinggalhonmuna. Boti ma asa ditambai adengku. Ulos nangkin. Mangkela. Mangkela. Selamat jalan ma i ham mangkela. Na bujur. Na tong sise. Au sab 5 tahun terakhir on memang, sebelum stasinta hu Paroki Silalahi, gati do au hu huta on. Pajumpa do tong dohot mangkela on. Na tong sise. Malas uhur mangkela. Boi do idalani ham hagoluhan tongtong hot bani haporsayaon ni ham. Termasuk ma podahan ni ham, ajar ni ham hu na silae dohot boto nami ganupan. Selamat jalan ma i ham mangkela, andohar ma tongon, ham jumpa pakon Tuhan i bagas malas ni uhur, jadi ma ham sipartonggo bani lae nami haganupan, boto nami, tarlobi tu namboru, sonai age pahompu ni ham haganupan. Songon hata ni ulos nangkin na iboan hanami, tondong ni tondong nasiam Sitanggang. Atik na sonai pe na boi ipadas hanami, malas ma uhur nasiam. Ai ulos sipamalas angkula do ai. Anggo sipamalas tondi, hamba ni Tuhan i do jaloonta. Atik na sonaha parroh nami, ulang ma etek uhur nasiam, bahat do nian hanami tondong na tondong nasiam Sitanggang. Tapi mungkin adong halang-halangan, sai andohar ma halangan na madear ma ai. Sonai pe na boi padas hanami hata nami hubani nasiam, Tuhan ma tongtong marpasu-pasu. Ndang marnaloja hape hamu tulang maniroi hami sude angka pinompar ni bapa nami, bapa on. Unang lupa hamu tulang manise hami sude pinompar ni bapa on. Mana tau adong hami sala langka di pardalanan manang di pangalaho, tegor hamu hami tulang, ompung, asa boi hami berubah sikap untuk menindaklanjuti perbuatan na so tigor i. Tutu tulang, adong dope omak nami. Sisada tangiang ma hita tulang, asa ganjang umur ni omak nami on, nang songon i hami pinomparna dapotan parsaulian, asa boi hami mardame sonang. Sisada tangiang ma hita tulang, asa boi bapa nami on dijalo Tuhan di siamunna, jala sipartangiang ma on di hami pinomparna na adong di portibi on. Tulang, sebelum acara on, manang na piga ari na salpu, godang pangkataion manang na tingkah nami maradophon hamu di parlao ni bapa nami on di ari-ari na salpu. Hami sekeluarga mangido maaf tu hamu tulang. Sahali nai hudokkon, mangido maaf hami tulang. Maniroi ma hamu, tegor hamu hami, manang tau adong kesalahan nami maradophon hamu. Sadari on sahat tu ari marsogot, unang lupa hamu. Bereng hamu hami, asa boi lambin undenggan dibaen hami pangalaho manang na perbuatan nami tu ari-ari marsogot. Nga ilehon hamu ulos tu hami, las ma tong daging nami. Mamangke ulos na nileanmuna, simbur magodang ma hami sude angka pahompumu. Ima tutu. Jala dapotan pansarian. Hatangkon hata tambaan ni anggingku, mauliate ma. Siala sidoholongna do boi hita pajumpa bohi di amparan na bidang on, ima na paadop-adop bangke ni bapa nami on. Di nasiam tulang nami pamupus Simanjorang margana. Mauliate ma tu tulang di poda-poda ni tulang i. Sai anggiat ma nian marlomo ni roha ma Amanta na sumbasa i mangampehon tanganna na badia i tu hami angka beremon dohot tu omak nami on, asa boi ipangke hami hata poda hata sipasingot na ipasahatmuna i tu hami. Asa songon na nidok ni na matua, juma ni 17 ma tu juma ni 16, hata pasu gabe na ipasahatmuna tu hami beremuna marga Tondang, ampuan nami ma i hot martonga ni jabu. Ima tutu. Jadi tung pe annon tulang dung sitaruhon bapa nami on sisaur matua on tu inganan na parsatongkinan i, arap do roha nami tulang di bodari na rap dope hita dison, ima, sihol dope hami na naeng manjalo hata pasu sian hamu tulang nami. Jadi tung na songon i pe hata pangampuan, otik nari hape. Sai anggiat ma nian marpangidoan hami, tarlumobi au beremu siampudan ni pupus ni bapa on. Mangido jala mangelek tu nasiam tulang nami. Boan nasiam i bagas tangiang keluarga nami, tarlumobi ma di pahompumuna anak nami si Mario, asa anggiat nian di pudi-pudi ni bapa nami on, ibana boi hatop malua sian parsahitanna, boi diihuthon ibana sidongan magodangna. Ima elek-elek nami tu nasiam tulang nami, tondong pamupus nami Simanjorang. Tung hata na jempek pe tulang hatangku tu nasiam, mauliate ma. Mauliate. Songon i muse ma nangkiningan tu pariban ni bapa nami on. Mauliate ma tutu bapa, mauliate ma tutu inang di poda-podamuna i. Sai anggiat ma nian marlomo ni roha ma Amanta na sumbadia i mangampehon tanganna na badia i tu hami pinompar ni bapa on, asa boi ipangke hami hata singot, hata pasu-pasu na ipasahatmuna tu hami anakkonmuna on dohot parumaenmuna, borumuna dohot helamuna. Suang songon i muse di hamu tulang nami tondong ni tondong Sitanggang. Mauliate ma tutu tulang nantulang, siala haretean ni rohamuna, sahat dope hamu tu inganan nami on. Ima na mandulo parborhat ni manang parsaurmatuaon ni bapa nami on. Sai anggiat ma nian ditambai Tuhan di tulang nami habisuhon, asa adong na laho mangajar-ajari hami angka beremon. Tung hata na jempek pe tulang, hata na boi pasahat hami, sibotboti ma hami, mauliate ma. Songon acara tu berikutna, ndang pala be ro hamu raja ni hulahula nami, na tarsongon ma na bei hami raja ni pamoruonmuna, alai hami ma ro raja nami marsomba tu jolomuna, las disi ma hamu pasahat sabesabe tu hami raja ni pamoruonmuna. Songon i ma didok roha nami raja nami, boha raja nami. Mauliate ma amangboru. Alai pette so hulohon hami manang hulophon hami pandohan ni amangboru i, molo hami mandok nian, songon di tingki na pasahat ulos i nangkin hami parhitean ni tangiang nami, asa anggiat sahat pasupasu ni Tuhan, tongtong do naeng nian hupaoli hami hamu, ala hamu do na di bagasan sitaonon. Tutu molo diparhunduli hami do na gabe hulahula, hami do na gabe sisombaonmu, alai di bagas tingki on amangboru. Gabe amang. Songon pandohot ni amangboru, sisada lungun do hita di parsaurmatuaon ni amangboru on, tama do nian hami ro tu adopanmu pasahathon sabesabe. Raja nami, hami ma ra ate. Yo, gabe ma amangboru. Jadi songon i ma di parmusik nami. Nunga sisada tahi be hami dohot raja ni hulahula nami dohot rombongan saluhut. Di na ro ma hami marsomba tu jolo ni raja ni hulahula nami, las disi ma pasahat poholpohol manang pasupasu na gok sian hulahula tu hami raja ni pamoruonna. Disi alai ma dia nami, asa ro hami marsomba tu jolo ni hulahula nami. Baen ma gondang supaya dapoton. Raja ni boru nami, iboto tuson na marpandomu tuson. Ikut barisan. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami, tulang nami pamupus, tondong ni tondong nami Sitanggang dohot rombongan saluhutna. Molo pe tung songon i angka raja nami, di na ro hami marsomba tu jolomu angka raja ni hulahula nami. Molo pe tung 10 jari-jari, pa-11 simanjujung, las ma rohamu raja ni hulahula nami saluhut. Jadi dison raja nami adong patupa hami, i ma parjambaran di hamu hulahula nami, asa hupasahat hami ma di roha nami raja nami ate. Gabe amangboru, gabe. Tong, tuson. Parjolo ma ulu tu tulang pamupus. Iya. Tulang pamupus. Di hamu boru nami. Mardongan aek sitiotio. Iya. Las pasahat dohot aek sitiotio. Pasahat, las pasahat ma muse somba tu tondong ni tondong. Pasahat hita. Ni raja nami, parjambaran di hamu. Iya, tulang nami Sitanggang. Dung i muse, las mangihut ma muse tu pariban ni hasuhuton. Iya. Di hamu boru nami. Boru ni hulahulanta on. Di hamu boru nami. Pasahat hita. Iya. I do, pasahat. Nunga tama hami jala taruli hami marhite jambar juhut na pinatupamu. Jala songon i muse dohot aek sitiotio. Asa songon nidok ni na matua, lomak silanjuang, lomak so sinipaboaboan. Sai anggiat ma marhite di adat na pinatupamu parsarmatuaon ni amangboru on, sai jumpang ma na nijalahan, dapot ma na niluluan. Ima tutu. Jadi tung songon i pe na boi hudok hami hata pangauhonon taringot jambar na pinasahatmu tu hami, ba gabe ma jala horas, boti ma amangboru. Mauliate ma raja nami, boha raja nami, roha sahatanna i ma rate raja nami. Antong mauliate ma. Alo. Raja i ma. Antong parmusik nami. Di sada ni tahi di hami di angka na marhula boru. Asa sahat ma tutu pasupasu ni Tuhan di hami saluhutna, lumobi ma pinompar ni amangboru nami on. Asa tinahu mual tio dibaen tu panuhatan, baen ma sitiotio, las dapoton ma tu hasahatan. Horas! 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 Mauliate ma di hamu raja ni tulang nami, tulang pamupus Simanjorang dohot rombongan saluhut. I do, tabaen jolo kopi ni hulahulanta, paima jumpang tingkian on rumangan hita. Sahat gora-gora di hamu bona tulang nami Sinaga na sian Liangdiang. Songon i ma pinasahat joujou, las songon i ma pinasahat gora-gora di hamu tulang nami, tulang Sinaga, bona tulang nami. Asa ro ma hamu raja nami, asa hujalo hami ma di haroro ni raja i. Asa hujalo hami ma di haroromu ate raja nami. Jadi songon i ma di parmusik nami. Dison nunga mangarade be bona tulang nami Sinaga na sian Liangdiang. Asa hujalo hami ma di haroro ni hulahula nami, tulang nami, bona tulang nami. Asa baen ma pande nami, na malo nami, panogunoguonna i. Tapauntung mandompakkon hulahulanta, i do. Iya. Maju hita. Maju hita. Tasomba angka tulangta. I do ma untuk hita, asa anggiat las roha ni tulang i ate. Ima tutu da. Ia, togu hita tulangta. Togu hita di haroro ni tulangta. Ima tutu. Jadi songon i ma di nasiam bona tulang nami Sinaga Silandeak. Molo pe tung songon i angka raja nami na boi tarpatupa hami di taringot pangaloloan tu hamu raja ni tulang nami. Las ma roha ni tulang mamereng hami saluhutna. Antong acara pinasahat ma di nasiam bona tulang nami. Uduti hita ma raja nami. Mauliate, gabe horas. Ni on hata Sinaga do da. Olo tulang, olo. I do. Mauliate ma, gabe horas. I do tutu hami angka hulahulamuna Tondong Bona Sinaga margana. Suang songon i do rombonganna. Na sahat hami tonga ni bagasmuna on, ni on pe naeng ma hami ro tu adopanmuna songon na pasahathon pataridohon bohinami di tongatonga ni adopanmuna. Ai pe amang, parjolo mangaliat ma jolo hami. Gabe raja nami, gabe. Amang pargonsinami, parmusiknami na malo. Hami hulahula Tondong marga Sinaga Tondong Bona. Naeng mangaliat ma hanami liat gabe liat horas. Baen ma gondang liatliat i jo amang. Tauduti ma raja nami. Marbaris ma hita, sai marsidopadopan do. Marbaris soto. Hata Sinaga do da. Mauliate ma di hamu. Boha ma nang dohononku. Molo kain puti nunga sahat be pasahat nasida nang. Olo, gabe tulang, gabe. Jadi na rohangku asa iduti na rohangku, torus langsung ma ipasahat na situlang on, aha sinangkap ni roha nasida tu hamu hasuhutan. Jadi mauliate ma. Na ipapungu ni, na iboan ni angka tulang on sian Liang Deak, i ma hulahulamuna Sinaga Tondong Bona. Ualu ma ulos i na iboan nasida, boha tu hamu ma pasahathon, tu ise Hape akan ni ulos i. Ya, gabe. Mauliate ma. Jadi, songon marsisungkunan hita. Pahapeakan ni ulos ni tulangta. Bagi hamu, Inang, bagi hamu ulos i. Ya, hudokkon sada hu na muda. Bagi hamu ulos i, ise na manguloshon. Sada di boru. Sada ma di bapanta na dua. Sada di Hulahula nami on naeng pasahathon ulos torop rambu tu sude angka gellengna. Jadi painta hu painta gondangna di hamu hita na marhahamaranggi, sadar silompa gadung ni padoa silompa ubi. Tung na piga pe pasahat tulangta on ulos siganjang rambu tu hamu, sude ma hamu daotan uli. Emma tutu. Baen ma amang gondangna na hombar tusi. Baen dapotan. Horas. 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 Di hamu ampara niba saluhutna, hata on hata ni Sinaga do ta. Jadi mauliate ma tutu di hamu. Ibereng hami do hamu nian angka na marhahamaranggi. Bagak do pambahenmuna tu hulahulanta on. Di siala ni i saluhutna, asi ma roha ni Tuhan, dipasahat Debata ma aha ma sinangkap ni rohamuna. Otik godang na boti dope na boi pasahat angka hulahulanta on, marlas ni roha ma hamu na marhahamaranggi, asa boi marhitehon ni sude angka pomparan ni abang na saur matua on, sehat jala asi rohana, daotan pansarian ma sude angka pinomparna on. Jadi otik godang hata ni hulahula marga Sinaga, mauliate ma, gabe ma, horas. Di nasiam ompung nami, songon i dohot pariban nami dohot amanguda nami. Mauliate situtu ma didokkon hanami tu nasiam tu ompung, siala hasirsiran ni roha nasiam na ro mangadopadop hanami. Sugari nian adong i ginjang ni hata mauliate, tung na i do pasahaton nami tu halak ompung nami. Siala ni ompung, tung pe so songon hata ni tulang nangkiningan i, rap renta ma nian mariaia-ia hita nimmu. Las do roha nami nangkin i si hata ni tulang i. Alai ahu mangindo maaf, siala sinarsap tua i ahu tading do. Alana huboto pe tulang, i malam Sabtu i, nunga sai maos bapa nami on mandok, laho ma ahu, laho ma ahu inna. Jadi ndang tarbaen ahu be mangihuthon angka abangku dohot botongku na laho joujou ni tulang na hita rap di Liang Deak. Siala ni tulang, di ari-ari naeng marihut, godang dope dalan panjumpangan di hita, i ma di jabu ni halak tulang. Sai anggiat ma Debata na sumbasa i mangalean di hita hasehatan dohot ganjang ni umur, asa boi hita mariaia pajumpang di Liang Deak manang dison. Ai tung hata na jempek, hata pangakuan sian hami pahompumuna, sibotboti, mauliate ma. Las ma rohanta disi. Gabe, Amang, gabe. Gabe. Antong molo songon i di hamu parmusik nami, nunga sada be tahi nami dohot di bona tulang nami marga Sinaga, asa naeng ro ma hami marsomba tu jolo ni raja ni tulang nami, las disi ma tulang nami pasahat pasupasu tu hami raja ni pamoruonna, asa dapoton do sidomu tusi, dapoton. Boru nami, iboan na mardomu tuson. Boras sabur-saburan, iboan di pinggan pasu. Horas hita ganupan nai, sai jumpahan pasu-pasu. Horas hita ganupan nai, sai jumpahan pasu-pasu. Ijon hita martumpu, tanda pusok paruhuran. Sandina tondong boru nai, sirsir be marsiurupan. Sandina tondong boru nai, sirsir be marsiurupan. Horas sayur matua hami inang, horas sayur matua hami bapa, horas sayur matua hita on, sai jorgi ulang mahua. Horas sayur matua hami inang, horas sayur matua hami bapa, horas sayur matua hita on, sai jorgi ulang mahua. Ai ma tongon. Ijon hita martumpu, tanda pusok paruhuran. Sandina tondong boru nai, sirsir be marsiurupan. Sandina tondong boru nai, sirsir be marsiurupan. Horas sayur matua hami inang, horas sayur matua hami bapa, horas sayur matua hita on, sai jorgi ulang mahua. Horas sayur matua hami inang, horas sayur matua hami bapa, horas sayur matua hita on, sai jorgi ulang mahua. Sai handasan bine, tambar ni angka dupa, ase ulang huboan mate, pusok ni paruhuran lomo bapa. Musuan tasang panjang, dua matang sadari, huja pe hami marlajang, ingat au sahali sadari lomo bapa. Ari tu sahari. Asa puas ma baen i do. Pardaon na pe nangkin. Toe ma isi. Olo. Suan pasang panjang, dua gentang sadari. Huja pe ham marlaja, ingat au sali sadari lo. Horas. Jadi songon i ma raja nami, songon i ma adong dison tupatupa hami parjambaran di hamu raja ni tulang nami. Didok roha nami, hupasahat hami ma ate raja nami. I do, boto songon on. Ni on ma parjambaran tu bona tulang nami Sinaga. Olo. I do, pasahat dohot aek sitiotio i. Las, olo. Las hubereng hami do nangkin mangihut dohot pariban nami, i ma boru ni hulahulanta on. Hupasahat ma, boto son. Jadi molo pe tung songon i angka raja nami, na boi hupasahat hami di hamu, las ma rohamu raja ni tulang nami dohot rombongan saluhut. Mauliate ma. Olo. Itahu mual tio, ibaen hu panuhatan. Baen ma sitiotio na i, tarpadomu ma hosatanna i. Sada, dua, tolu. Horas. Horas. Horas ma tutu. Asa istirahat ma jo tulang i. Sada ma tahinta, sonari menunjukkan pukul 1. Tu nasiam raja ni hulahula nami, tulang nami Sitanggang na sian Merek. Las on ma pinasahat joujou, las on ma goragora di hamu. Asa ro ma hamu raja nami, asa hujalo hami ma di haroro nasiam. Hulahula Sitanggang na sian Merek. Asa ro ma hamu raja nami, asa hujalo hami ma di haroro nasiam. Hami ma di hamu raja ni hulahula nami. Jadi songon i ma di pardian nami, parmusik nami. Dison nunga mangarade be hulahula nami Sitanggang na sian Merek. Asa hujalo hami ma di haroro ni hulahula nami. Asa dapoton ma pangalahona i. Dapoton. Maju hita, tatogu hulahulanta, tasomba. I ma tutu, i do. Tapaunduk. I ma tutu da. Ia, togu hita tulangta. Togu hita ma tulangta. Ia. Ia, togu. Togu hita torus tu jabunta. I do. Horas! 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 Jadi songon i ma di nasiam hulahula nami Sitanggang. Ai molo pe tung songon i angka raja nami na boi tarpatupa hami taringot di pangaloaloan di hamu raja ni hulahula nami. Las ma roha ni raja i mamereng hami saluhutna. Antong partingkian sahat ma di nasiam raja ni hulahula nami. Mauliate raja nami. Mauliate ma amangboru. Sada ma hatanta ate. Jadi di naung sahat hita di pogu ni alaman ni amangborunta, i ma na pajagarhon ulaon saur matua ni amangborunta on. Antong, pande nami, pande na malo. Ala naung sahat hami di pogu ni alaman ni amangboru nami si saur matua on. Naeng manortor hami, di hami angka hulahula. Baen damang jolo mula gabe mula horas. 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 Nunga ibaen damang mula gabe mula horas. Asa liat panggabean liat parhorasan. Itadingkon angka amangboru nami on. Tarlumobi di angka pinomparna saluhutna di ibebere nami on. Songon i hami angka hulahulana. Dapothon liat gabe liat horas. Dapothon pangidoan ni tulang i, i do. Paisa hita, paisa hita. Horas. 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 Uduti hita. Dung naung mangaliat hami liat gabe liat horas di parsaurmatuaon ni angka amangboru nami on. Andorang so hupasahat hami angka hite ni pasupasu, parjolo ma jolo inna roha nami. Songon na paborhathon amangboru nami on, pasahaton nami kain putih. Gabe raja nami, gabe. Jadi on, anggiat ma tutu puti so haliapan, puti so habubuhan di saluhut angka pinompar ni amangboru nami on, anak dohot boru, suang songon i sahat tu pahompu, tarlumobi di nasida angka na marhahamaranggi. Baen ma jolo ala marsirang ma daging nami dohot di amangboru nami on, borhat i ma na laho manopot Amanta Debata. Baen ma jolo amang musikna na laho pasahathon kain putih hami, Sirang Padan. Olo, endehon ito. hamu do angka boru nami. Songon i molo adong di angka raja ni hulahula, on ma raja nami. Jadi songon i ma amangboru. Ro hami angka hulahulam, angka simatuam. Pasahathon kain putih. Asa puti so haliapan ma tutu, puti so habubuhan. Di saluhut angka pinomparmu. Sirang padan, o padan masirang. Sirang. Annon pe hita marsalam, mangereng tingki hita. Olo, lalo marsalam do hita tu angka amangborunta, angka na paimanta i. Ambit ma na marsirang manggoluh bapakku. Ndang boi mulak do muse. Horas. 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 Jadi amangboru. Gabe raja nami. Di sada ni tahinta do inon di saluhutna. Di perta andorang so hupasahat hami angka hite ni pasupasu, tarlumobi tu angka bebere nami on. Parjolo ma hupasahat hami songon sampetua tu namboru nami na saur matua on. Gabe raja nami, gabe. Mauliate ma, pageser ma saotik namboru tu angka sada on i. Tong ma ho i kursimi, unang tindak ho manjalo. Ro hami angka natuatuam, angka na godang ibotom. Tung pe hami angka anak ibotom na pasahathon ulos sampetuam. Ala nunga saur matua amangboru on manadingkon hita. Asa tampe di ho hatuaon, tarlumobi di saluhut angka pinomparmon, di anak dohot di boru, tarlumobi di angka pahompum, angka pahompunta inon. Tampehononnami ma i ari na uli na denggan on, na laho sampetuam tu abaram. Jadi denggan ma namborungku, hita ngisi pasahat hita. Pohol hamusi ma jujung ni namborunta i. Jadi songon i ma namboru, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Jadi na mangihut, ala tangkas do huboto hami amangboru nami on sisaur matua. Siala ni i tama do ingkon pasahaton hite ni pasupasu, tarlumobi ma tu angka ginompar ni angka amangboru nami on. Anak ni namboru on tolu ma. Maju. Tolu. Nunga raja nami. Na laho pasahathon hite ni pasupasu ma hami tu angka amangboru nami on. Asa dapothon musikna angka na hombar tusi. Boan hamu torliat putusan. pintal pe angka robean, manang busa dohot tu toruan, padan na siroha hadamehon, padan ni Tuhan i sai ho do i. Horas, horas. Jadi na mangihut amangboru. Gabe raja nami. Haha anggi nama dua. Haha anggi dua. Pitu do. Sai paia ma Jesus di ngolunta, hangoluan manang hatana i. Tauhon ma lomo di rohana, tapadaon ma jam ni roha i. Molo Jesus do nian di rohanta, di ngolunta tau las ni roha ma. Hadameon ngolu di pardagingon, di Tuhanta rade do i sude. Horas ni roha do Tuhan i, Debata sigomgom parluhutan i. So masa ditahe holong. Horas. Jadi pande nami, pande nami olo, dapothon na pang, angka na hombar tusi. Tolu da, tolu. Tolu. Joujou do ahu tu Tuhanki, sai tongtong manatap ahu, na mangalusi angka alualungku, na mangalehon angka taringot di ngolu siganup ari. Nang pe hamosan susa, sai urupan ma tongtong manauli. Pos do rohangku tongtong. Horas. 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 Tauduti ma raja nami. Songon hite ni tangiang nami tu hamu saluhutna na marhahamaranggi. Songon dok ni na matua do sidohonon nami, asa sidok pagadong dua sidok papuli. Molo pe tong hamu saluhutna boi tarulosi hami, saluhutna ma hamu dapotan uli. Ima tutu. Jadi amangboru, gabe raja nami, naeng pasahathon angka hata pasupasu ma hami tu hamuna saluhutna pinompar ni angka amangboru nami, tarlumobi angka ibebere nami on. Paima jolo. Andorang so hupasahat hami angka hata na uli, hata na denggan on, rade hamu na laho pasahaton nami ma boras sipir ni tondi, asa pir pongki bahulbahul pansalongan, pir tondimuna saluhutna angka amangboru nami, tarlumobi angka ibebere nami on, sai jamjam do angka pangomoan. Ima tutu raja nami. Parmusik nami, asa hupasahat hami sipir ni tondi tu angka amangboru nami on, dapothon amang angka na hombar. Baen, dapothon pangidoan ni tulang i. Dison adong huboan Tuhan, parbue ni ngolungku na so tardok hian. Sadia ma arga paribanta i, i do. I do da, ingkon dielek do paribanna, i do. Tanganku na metmet Tuhan, na so hea marsari dope on Tuhan. Rohangku ma hulehon Tuhan, na boi pe lehononku gabe las ni roha. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Tor pasahat ma ito, pasahat ma ito. Olo, pasahat ma ito, pasahat. Pasahat namboru, pasahat. I do, pasahat. Liat on, liat on. Pasahat. Liat on. Liat on hamu. Lompit tanganmu, patulus roham martangiang, tu Jesus ma ho paboahon holso ni roham. Undang ma korus tu hagogoon ni portibi, manang mardebata sileban. Horas, horas. Jadi songon i. Mauliate hita, mauliate nang di Tuhanta. Hatangku parjolo, hu mangkela. Selamat jalan ma i ham mangkela. Jadi ma ham jadi sipandoa i bagas keluarga. Jadi namboru, sabar ham namboru. Mungkin i balik ni on adong rencana Tuhan na lebih indah hu joloan ni ari. Jadi ham namboru, jaga kesehatan ni ham, saur matua ham, ganjang umur nasiam namboru. Jadi hu mangkelangku ganup dohot halak namboru ma, las roha sada nasiam ijon marpulung mangadop-adop bangke ni mangkela on. Jadi mudah-mudahan hu joloan ni ari on songon on ma nian nasiam torus, sada roha nasiam untuk manganju namboru na matua on. Sipata tonggor nasiam boras ni namboru on, manang tau nga habis, ro nasiam sali-sali manonggor hu jabu ni namboru on. Unang ipaturut nasiam salak ni namboru on marpingkir, nga matua namboru on. Jadi jaga nasiam ma kesehatan namboru on. Jadi songon nasiam pe mangkela, sehat-sehat ma nasiam haganupan, ganjang umur nasiam. Dohot angka beberengku, sai das ma ganup sura-surana, na mangaranto, sai lancar ma karejona, na singkola, sai dapotna ma na pinarsinta ni rohana. Jadi, sonai da sahatangku, au ndang huboto ganjang marsahap, ditambai manguda. Nunga laho parjolo mangkela on, ya, jaga kesehatan ni ham, asa dok ho ma hasoman nami marari-ari. Sonai ma. Jadi tu angka laengku dohot ibotongku. Lae, sebenarna ndang pantas au mambaen poda-poda tu hamu. Soalna umtua do hamu sian au. Alai pangidoanku tu hamuna lae, sada ma rohamuna, sehat-sehat hamuna. Bereng hamu namboru on, hamuna ma donganna. Maklum ma hamu, aha pe annon ninna. Ya, baen hamu kesimpulanna, unang gabe di ala ni nga laho mangkela i gabe roha-rohamuna mangkatai tu namboru on lae da. Jadi songon i ma, mauliate ma mungkin tu angka beberengku dohot pahompu, ya, na lagi sikola, ya, mudah-mudahan tercapai segala cita-citanya, apa yang diinginkan. Na na belum dapat jodoh, mudah-mudahan cepat dapat jodoh. Mauliate ma, molo adong ditamba angkangku. Pasahat tu hamu, siala haradeon ni rohamu tutu. Ro hamu marneang ni langka sian Merek, laho mandulo bangke ni bapanami on. Tulang, mansai godang do angka na so sahat dope sipangidoannami tu hamu. Alai on ma hora tingkina, nga parjolo bapa na di holongannami on dialap Tuhanta. Tinggal ma omaknami on. Jadi disi tulang, marpangidoan ahu tu hamu rombongan ni tulang na sian Merek. Atak ra hu joloan ni ari on adong pardalan sala langka di hami, di omaknami, di hami na tolu, tamba ibotongku. Marpanganju hamu, unang lupa hamu manegor hami tu inganan parsatongkinan i. Marpangido hami beremuna tu hamu tulang, asa unang mintor mulak hamu sian inganan on tu hutamuna. Tiroi hamu hami di borngin ni ari annon. Jadi hatangkon ditambai anggingku. Tulangnami. Nangkiningan i do adong tarbege ahu, idokkon tulang i, ia molo bapanami on selama on tu dia pe gandengan. Las do roha tulang di hata ni tulang i. Ai syukuran ma nian. Boi hubaen songon na ibaen ni bapa i. Tapi boi do hubaen nian, tapi mangido ma ahu. Boan tulang ma beremuna an di bagas tangiangmu. Asa boi hami rap udur dohot borumu na naeng mandulo jabumu. Boha ma naeng, molo sada do na boi bergerak marhua ma ingkon. Jadi telpat do hata ni tulang anak nangkiningan. Jadi siala ni tulang mangido jala mangelek ahu, boan hamu imana di bagas tangiangmuna, asa tung tibu imana tarapul sehat, asa boi diihuthon imana sidongan magodangna. Ai tung hata na jempek, hata pangampuan sian hami beremu tulang, sibotboti ma i, mauliate ma hita. Mamereng hita di partingkian, ndang na mangurangi sangap mu angka raja ni hulahulanami saluhut. Molo pe tung angka rajanami, ndang pola be rohamu na tarsongon madabi hami angka raja ni pamoruonmuna. Hami ma ro marsomba tu jolomu angka raja ni hulahulanami. Las disi ma hamu pasahat pasupasu tu hami raja ni pamoruonmuna. Songon i ma i pandokannami rajanami. Mauliate amangboru, molo hami angka hulahulam dos do rohanami. Gabe ma. Olo, gabe ma di hamu raja ni hulahulanami. Antong tapinta ma ate rajanami. Di hamu parmusiknami, nunga sisada tahi be hami dohot raja ni hulahulanami. Naeng ro ma hami marsomba tu jolo ni raja ni hulahulanami. Las disi ma raja ni hulahulanami pasahat pasupasu tu hami raja ni pamoruon. Asa pandianami, asa naeng ro ma hami marsomba, asa dapoton ma sidomu tusi, dapoton ma. Baen, baen, hita. Mamereng hita di partingkian, asa marriamangan hita. Boan hamu tuson boru i, persiapan tuson. I do. Palasur. nami, adong hupatupa hami parjambaran di hamu raja ni hulahula nami, i ma boan ni amang nami, orang tua nami na saur matua on, asa hupasahat hami ma raja nami. I do, tu Sitanggang, mardongan aek sitiotio. Tu boru nangkiningan tahe tulang. Tu boru ate, olo. Boto so sada nai, tu boru, tu pariban ni hasuhuton. Dipasahat hamu do tutu juhut na marsaudara, hitehite ni saur matua ni amang boru nami on. Huhut mardongan aek sitiotio. Anggiat ma tutu songon dok ni na matua dohonon. Hu dolok hamu dapotan pagapaga na lomak, hu toruan hamu dapot mual na tio. Ima tutu. Asa bagot do na marhalto dolok anggo na marrobean. Horas ma hami angka hulahulamuna manjalo. Songon i ma di hamu saluhutna singkat ni angka na mangan. Ima tutu. Songon i ma hata nami amangboru. Hami do na marcar, hami do na manimpuli raja. Olo, gabe ma raja nami, sada tahinta raja nami. Pande nami, pande na malo. Di naung simpul ulaon nami. I ma na pajagarhon ulaon saur matua ni amang boru nami on. Asa nitahon mual tio binahen tu panguhatan. Baen ma sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. Horas. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di hamu hulahula nami Sitanggang dohot rombongan saluhut. Jadi saonari ala tiba ma partingkian naeng maruruk mangan ma hita saluhutna. Di hamu boru asa dipaherbang jolo tikar hurang dison. Tikar parjolo. Hita boru. Asa adong hutulan ni angka na mangan. Pasahat, pasahat nasida. Pinggan panganon. Hujon nasiam sahalak. Siboan hua, hu tonga on jolo sahalak. Sada ma isi. Saragi Raya Huluan. Masuk. Saragi Raya Huluan. Hulahula nami, tulang nami. Sogo kam tongtong ta, masuk kam hu tonga. Masuk kam hu tonga. Ginting Tingganderket. Ginting Tingganderket. Gabe. Simbolon Sirimanik. Marhitehon Pania Tondang. Pasahat na Pania. Sihaloho Sobing. Pasahat, pasahat tu lae an. Jorang. Pasahat ma, ai dia boru Manjorangon nai. Ai dia angka boru Manjorangon nai. Pasahat ma tu angka tulang an, manang nantulang. Pinggan panganon Situmorang Nagori Purba. Tu boru Manjorang. Songon na. Oke. Ia, pasahat. Ia, pasahat na sian boru Manjorang. Boru ta tu lae an. Tondang sian Silalahi. Angkat tangan, Tondang sian Silalahi. Tondang Paropo. Tondang Bage, Baluhut. Tondang Sobing. Idia. Dua. Horas ma di hita. Saotik ibacahon hami songon jujur ngolu ni bapa nami on. Ia bapa nami on i ma na margoar P.L. Tondang, Ompu Ian Doli Tondang. Lahir ma i di tanggal 31 Desember 1940. I ma tubu ni ompung nami na hinan, Meter Tondang, Ompung Morainem boru Simanjorang. Ia bapa nami on marhasohotan dohot omak nami, i ma na margoar E. boru Tanggang sian Hutamerek di taon 1972. Jala dibasabasahon Tuhan do di nasida tolu anak baoa, sada ma anak boru. Mel Alexander Tondang, anak siangkangan, mangalop boru ni raja i boru Simanjuntak sian huta Padang Sidempuan. Jala dibasabasahon Tuhan do di nasida dua anak baoa. Ndang adong dope na marhasohotan. Anak nomor 2, i ma Raimando Tondang, mangalap boru ni raja i, boru Sianturi, sian huta Rantai Bosi Tiga Lingga. Jala dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak baoa, tolu anak boru. Jala ndang adong dope na marhajabuan. Jala anak nami on saonari lagi dalam perguruan seminari di Sinaksak, Pematang Siantar. Asa taboan ma anak nami on, hot ibana di panggilan na laho jadi sahalak malim di hita. Anak na patoluhon, Ripensius Tondang, mangalap boru ni raja i, boru Simbolon, sian huta Ramonia, Lubuk Pakam. Jala dibasabasahon Tuhan do di nasida dua anak dalahi, sada anak boru. Ndang adong dope na marhasohotan. Jala mangido hami asa diboan di bagasan tangiangta anak siampudan na margoar Mario Tondang, na di bagasan parsahitan nunga marumur ibana 8 taon. Na paopathon, Nelly Wati boru Tondang. Marhamulian ma tu anak ni amangboru nami na marmarga Sipangkar. Jala dibasabasahon Tuhan di nasida tolu anak, jala anak siangkangan, anak siangkangan margoar Billy Dodi Sipangkar. Nunga marhasohotan, jala mangalap boru ni raja i, boru Mandalahi, sian huta Tungkam, Langkat. Jala dibasabasahon di nasida sada anak. Jala anak si nomor 2 dohot si nomor 3 ndang dope marhasohotan. Jadi pungu ma pomparan ni bapana saur matua on, tolu anak dalahi, tolu parumaen, sada boru, sada hela, sada nono. 13 ma pahompu. Jadi pungu ma pinompar ni bapa nami on 22 halak. Ia bapa nami on mulai marsahit tanggal 3 Januari 2025. Langsung do diboan marubat tu Puskesmas Merek. Ndang piga leleng, kambu muse di tanggal 7 bulan 1 2022. Jala diopname ma di Rumah Sakit Evarina Berastagi selama 3 ari. Sahat tu tanggal 10 bulan 1 2025, jam 17, selama 3 ari, sahat tu tanggal 10 bulan 1 2025. Jadi na di tanggal 5 bulan 4 2025, tepat di jam 17.30, Sabtu. Marujung ngolu ma bapa nami on di jabu di Sibolangit. Jadi genap ma umur ni bapa nami on 83 taon. Songon i ma na songon jujur ngolu ni orang tua nami on. Mangido hami molo adong utang piutang ni orang tua nami on, rade do hami na laho mambayar. Songon i ma songon boa-boa jujur ngolu ni natua-tua nami on na tapaadop-adop saonari. Mauliate ma. Panghulia na hombar tuson asa taparade. Ia, di boru asa dibuka jolo ruma-ruma ni tulang. Ia. Hita pangoli huria asa rap hita pasahathon kain putihta. I do tutu di ho ompung Ian Doli. Di tingki di hasiangan on ho, hami ma pangula ni huriam. Di na borhat ho Ompu Ian Doli mandapothon Tuhanmu, ro ma hami pasahathon kain putih tu ho. Anggiat ma pangidoannami pangula ni huram di portibi on, asa puti so haliapan ma ho, puti so haporpuran maradophon Tuhan Debatam. I do tutu sidohononnami tu hamu amang na huhaholongi hami. Saonnari borhat ma ham tu inganan parsatongkinan i, i ma inganan na pinarade ni Tuhan di hamu. Sai puti ma amang mandapothon Tuhan i, tulus ma amang, suang songon i nang keluarga pe na paborhathon hamu amang, di bagasan hahipason, sipartangiang ma hamu amang di keluargamuna. Songon i nang di hurianta, huria Katolik di Sibolangit on, tarlumobi hami sian Parinangon. Selamat jalan ma di hamu amang, selamat tinggal ma di hami, mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhan, manang pinompar ni orang tuanta si saur matua on. Di bagasan sadari on, di adat parsaurmatuaon ni orang tua na tinaholongi on, holan tangiang nama dipangido orang tuanta on, asa unang lalap ibana di api parburian i. Asa tibu ibana dijalo Amanta Debata di tangan siamunna, gabe sipartangiang ibana di tonga ni keluargamuna. Sehat hamuna ditinggalhon orang tuanta si saur matua on. Tung hata na jempek na boi dipasahat pangula ni huria, ala hata on hata tambahan, dipasahat hami ma di hamu tu Parinangan. Jadi hami pe namboru sian Parinangan, laho mambaen sada ende apul-apul tu nasiam. Unang bagak manang roha ni ende i tangihon nasiam, makna ni ende i ma tangihon nasiam da. Mauliate. asa dijalo Tuhanta orang tuanta on di siamunna. Mauliate ma sian hami parinangon. Ala di bagasan dok ni roha do suhut bolon Tondang margana dison, naeng ma hami pangula ni huria mangolopi nasida. Anggiat marhite pangula ni huria hatop tarapul nasida. Antong parmusik nami, baen ma musikna na mardomu tusi. Betapa kita tidak bersyukur, bertanah air kaya dan makmur, laut yang luas, gunung yang megah, menghijau padang, bukit dan lembah. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Betapa kita tidak bersyukur, bertanah air kaya dan makmur, laut yang luas, gunung yang megah, menghijau padang, bukit dan lembah. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku. Di tengah ombak dunia menakutkan, hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin, ke tempat tinggi ku diantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa sorga yang bangga. Horas. Horas. Las sahat ma joujou nami di nasiam, na tu turpuk ni huta na adong di Sibolangit on. Las sapardalan ma nasiam dohot pemerintah setempat dohot BPD. Punguan Habot ni Roha. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan, di gokhon dohot joujoumuna, marnatampak hami dison turpuk ni huta, dongan sahutamuna. I ma na patuduhon, na dohot do hami marhabot ni roha, i ma parujung ngolu ni orang tuanta on. Siala ni i, na patuduhon na dohot do hami marhabot ni roha, marhitehon ni i, molo pe on tu meja dibaen hami, molo pe na marhitehon sian angka hulahula, sada do tujuanna. Asa anggiat ma antong otik so sadia pe na boi dipatupa hami, na mandokkon na turut hami marhabot ni roha, sai Amanta Debata ma antong na mamasumasu. Ima tutu. Jala sai anggiat ma tutu martangiang hami tu Amanta Debata, dijalo Amanta Debata ama hinaholongan ni rohanta on tu tangan siamunna. Nang hamu pe saluhutna, tarlumobi ma ina na hinabaluhon ni amang on, sai Amanta Debata ma na mangapulapul rohamuna, nang sude ma hamu keluarga Tondang. Asa anggiat ma tutu, songon na nidok ni amatua, dibege hami nangkin, nunga marumur 83 taon ama hinaholongan ni rohanta on, asa sahat ma tutu songon na nidok ni amatua, timbo tiang ni ruma ninna, timbo tiang ni sopo. Nunga tutu ganjang umur ni amanta naung saurmatua on, sai umtimbo ma antong di hamu umur sundut na angka na umposo. Ima tutu. Asa aek ni liang nangka ma antong tabo baen paridian, tu dia hamu mangalangka saluhutna, pinompar ni orang tuanta on, sai tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Asa sahat ma antong sahat ni solu, sahat tu bontean, toho ma randang ni bulan. Nunga sahat antong dibaen hamu ulaon saurmatua ni orang hinaholongan ni rohanta on. Sai sahat ma antong hamu tu panggabean, tu parhorasan, jala sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami turpuk ni huta, mauliate ma, gabe ma. Tama hita mangkatahon tarima kasih bani Tuhan. Alani sadari on anggiat pe ibagas situasi na berdukacita, dibere do hita kesempatan na laho marsiapohapohan. Jadi hanami hanjon guru-guru SD Sibolangit, hadir do hanami jon, ai ma na patuduhon turut berdukacita i parlaho ni manguda on. Jadi idingat hanami, kurang lebih 25 tahun rap hanami dohot manguda on i SD Sibolangit on. Manguda on adalah sebagai teladan yang bertanggung jawab di dalam tugas, dohot memiliki sosial yang memang patut sitiruon. Jadi, hanami ijon hasoman ni manguda on menganggap bahwa orang tuanta on, manguda on adalah teladan di dalam pekerjaan kami. Jadi hatanami hubani manguda, selamat jalan manguda, damailah bersama Bapa di surga. Jadi hu nanguda, nanguda, asa sehat ham, boi las roha ni haganupan botonami, edanami, dohot adeknami ijon das tu pahompu ni ham. Ai ma pesannami hu nanguda. Jadi hu hanima botongku, tolu, dua i Bintan, patolu si Dodi. Sada do asa na porlu na ihorjahon hanima, handa dao, gati sungkun hanima nanguda on. Aha horjana, mardia ibana, sondia kabarna. Itu adalah salah satu yang paling dibutuhkan oleh orang tua, apalagi ketika sonon itadingkon bapa on. Hu botongku ijon na tading i huta, na sajabu dohot inang on. Situasi yang seperti ini adalah situasi na sensitif. Jadi malo ma ho boto, sonai dohot edangku boru Simbolon. Peduli dang umurta, umurna hita pe malas uhurta. Jadi ai ma hatanami han keluarga besar guru Sibolangit. Adong do sosial na ibaen hanami ijon songon na somal i SD on. Jadi sanggah marsalam makin ipadas hanami. Akhir kata hanami mangkatahon sada tonggo hita, sehat hita haganupan i pudi-pudi ni orang tuanta on. Marilah kita meniru, meneladani apa yang telah diperbuat oleh Bapak ini di tengah-tengah kehidupanta. Sonai ma, tarima kasih. Tamba manguda. Tarlobi ma hubani Bapa si Kevin alani ho do dongan ni inangta on. Sajabu do hamu. Jadi harapan nami, asa malo-malo ma ho. Gati ma ho sise, tarlobi inangta on. Alana bahat na laho singkirhon. Jadi harapan nami, ai tung pe songon on parjongjong nami punguanta, las ma rohamuna. Jadi mengenai anggaran dasarta, na rap mansahaphon do hita. Jadi maksud nami sanggah marsalam ma ipadas nami. Jadi tarlobi ma hubani anggi niba na i pangarantoan. Jadi hanami pe mangarapkan do, punguan Siboro Tondang boru bere ibebere. Hanami pe mangarapkan do hubani nima pia. Asa sada ma sungkun nima. Apalagi bagas parbonding ni sada orang tua, bahat ma na laos pikirhonon. Apalagi mengenai biaya. Jadi dos ma sungkun nima dohot na sianggingku boru. I ma harapan nami. Jadi songon na hata parpudi tarlobi hubani manguda. Selamat jalan ma manguda. Jadi hanami tarlobi selaku hanami pengurus merasa magoan do. Alana termasuk do manguda on penasehat do i hami. Jadi harapan nami manguda, sai boan hamu ma tangiang, sai mudah-mudahan ma nian punguanta on boi lanjuthon hami tu ari na naeng ro. Sehat-sehat ma angka pinomparmu on sude, asa aha pe na sihorja tanganna tongtong ma Tuhan marpasupasu. Tung pe songon i hata nami punguan, las ma rohanta, tarima kasih ma banta ganupan. Tarima kasih. Mandok mauliate tu Tuhan, nang pe di bagasan na marhabot ni roha hita, tama do hita mandok mauliate tu Tuhan i. Jadi dison inang, ro do hami sian punguan lansia, on ma tandana na dohot do hami marhabot ni roha di parborhat ni bapa on. Jadi pangidoan nami tu inang, unang holan, sai marsak hami inang, gogo ma tangiangta, gogo tangiang ni ham, asa anggiat tondi ni bapa on hatop dijalo Tuhan di tangan siamunna. Jadi na songon anggaran dasarta, nangkin ma dipasahat hanami tingki marsalam. Songon i ma hata sian hami punguan lansia, mauliate. Mangolopi hamu asa denggan ma parjongjongmuna. Amang panggosi nami. Ala naung saur matua do amang pande nami, ama hinaholongan ni rohanta on, jala turpuk ni huta do hami na ro on, dipangido hami na sian Toba i jolo baen amang. Boha amang. Asa ro hami amang pande nami mangolopi suhut bolon dison, apul-apul Debata i baen amang. Tangkas baen amang. Bolo, bolo. Iya, tabaita, tabaita. Horas. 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 Jadi songon i ma di nasiam di turpuk ni huta nami, pemerintah desa, BPD, punguan Siboro Tondang, boru, bere, ibebere, guru SD Sibolangit dohot lansia. Putar ke kiri, yeah. Nona manis, putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri, dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri, manis, eh. Sekarang kanan, eh. Nona manis, putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, dan ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, manis, eh. Maumere da gabe kota ende, tapi gesang-gesang, lelelelele, binha. Maumere da gabe kota ende, tapi gesang-gesang, lelelelele, binha. Putar ke kiri, yeah. Nona manis, putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri, dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri, manis, eh. Sekarang kanan, eh. Nona manis, putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, dan ke kanan, ke Jadi saonari sahat ma joujou di nasiam hulahula pangolian ni anak, Simanjuntak, Sianturi, Simbolon. Asa ro ma hamu rajanami, asa hujalo hami ma di haroroan nasiam. Songon i ma di padiannami, di parmusiknami. Dison nunga mangarade pe hulahulanami, simatuanami, Simanjuntak, Sianturi dohot Simbolon. Asa hujalo hami ma di haroro ni hulahulanami, asa dapothon ma pangalahona i, dapothon. Togu hita torus. I do, togu hita hulahulanta. Horas! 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 Jadi songon i ma di hamu hulahulanami, simatuanami, Simanjuntak, Sianturi dohot Simbolon. Ai molo pe tung songon i angka rajanami na tarpatupa hami di taringot di pangalahon di hulahulanami di raja i, las ma roha ni hulahulanami mamereng hami saluhut. Antong rajanami, partingkian pinasahat ma di hamu raja ni hulahulanami. Mauliate. Mauliate ma di hamu pargellengonami Tondang. Ala ni parmonding, naung dijou Tuhanta laenami on, saur matua on, ala ni ro hami sian hulahula pangolian ni anak, inda rohanami. Asa liat panggabean, liat parhorasan, mangaliat ma jolo hanami. Gabe ma rajanami. Baen ma parmusik. Uduti hita ma raja nami. Mauliate ma. Amang boru, di naung sahat hami di amparan na bidang on, alani parngoluon ni lae nami naung saur matua on. Boha kira-kira amang boru, andorang so adong sibahenon nami angka silas ni roha, parjolo ma jo pasahat hami boras pir. Sada tahinta raja nami, igot ni roha ni raja i, i ma holashon hami raja nami. Mauliate ma. Parjolo ma jo tapasahat boras pir ate. Sude, ai sude ma ida. Olo, tartagorahon ma raja nami. Molo tung pasahat harbebe. Pasahat nasida boras pir nami on. Horas. Horas. Horas ma tutu. Uduti hita raja nami. Mauliate ma amang boru. Pir ma pongki bahulbahul parsarongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma nang paradongan. I ma tutu. Taringot songon pangurupion nami, otik so sadia, amang boru, sotung nilaina i bereng hamu, pasupasuna i ma, pasupasu nami ma sijaloonmu. Molo hami mandok i angka pangolianmuna, hulamu pangolian, ndada godang ni puli na songon puli ni Simamora. Ndang ala ni godang ni uli umbaen halak mamora. I do tutu raja nami. Songon i, las ma rohamu, las roha ni nang partondionmu. I ma tutu. Songon i ma sian hami hulahula Simanjuntak. Hula pangolianna Sianturi, hami ro dison, hulahulamuna Sianturi sian pangolian ni anak, sian hela nami. Hami pe mandok mauliate di haroro nami penyambutanmuna. Di sudena i, di parlao ni amangma on, sada ma rohamuna laho paborhathon amangma on. Asa songon boras pir na gabe huboan hami, songon hata umpasa ma dohononku, pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang pangomoan tu joloan ni ari on. I ma tutu nantulang. Saur matua. Songon i nang di hami, di hamuna saluhutna amangboru nami, di parsaurmatuaon ni amangboru nami di apala di tingki on, ro do hami sian hulahula naposo, i ma anak si nomor tolu marga Simbolon. Molo tung songon i pe nangkining i ma na binoan ni angka nantulangmuna, i ma eme na olo marlundu, anggiat ma tutu tu joloan ni ari on marlundu di hamu hagabeon, marlundu nang di hasangapon. Molo tung songon i pe eme na olo marlundu dipasahat hami tu hamu, tarsongon i do amangboru adat di hami. Ndang diboto hami, alai marsianjuan hita kan hurang lobi ate amangboru. Jadi molo tung songon i pe hata sian hami, sian hulahula anak sian nomor tolu, ba mauliate, gabe jala horas ma di hamuna. Holan on pangidoan nami tu hamuna, di hamu angka na marhahamaranggi, manggulut ma hamu di angka na denggan, unang gabe haduan di pudian ni amangboru nami, unang gabe adong angka partuktuhan di na laho paborhathon amangboru hamu marsogot manang na annon, molo nunga tataruhon amangboru on. Songon i ma sahat ni hata sian hami marga Simbolon. Mauliate. Mauliate. Na laos adong sipasahatonta tu angka berenta on, tu helanta on, masak-masak salosung ma tabaen ate. Sai annon Simanjuntak, baru Sianturi, baru hamu. Na songon i ma tabaen. Jadi, torus ma. Jadi mauliate ma di hamu pargellengonnami, nami Tondang. Parjolo ma andorang so pasahat hami dope sipasahatonnami, dohononnami ma songon hata ni natuatua. Amangboru, hamu marga Tondang sude hasuhuton bolon on, molo pe tung pigapiga na boi tuk dibaen hami hulahula Simanjuntak annon tu hamu songon ulos na ganjang dalan ni tangiangnami, songon nidok ni umpasa ma dohononnami, sada ma silompa gadong, dua silompa ubi. Tung pigapiga pe hamu annon, naung sude ma hamu dapotan uli. Emma tutu. Jadi sipasahatonnami sian hulahula Simanjuntak onom. Onom rajanami, didok rohanami, tor raja i ma manodori didok rohanami nian. Molo ndang pe las roha angka rajanami. Parjolo ma sada ma on itonami na mangkabaluhon lae on. Olo. I do. Sada tu helanami dohot borunami. Sada gondang na sumangkus i, asa dipasahat hami angka parhitean ni pasupasu tu pargellengonnami on. Baen ma. Jadi songon on otik, adong tambahon. Ala dohot do borunami on. Lungun do rohangku paribande. Nga huilala. Jadi di bagasan ni i gogo ma martangiang. Burju ho tu namboru, on manganju ho tu angka anggimu, tu angka edamu, adik-adik da. Asa unang tanda hita na so maruma, na so marbapa. Jadi ingkon lambok do ate-ate. Ingkon sibalga, sibalga na be silambok ate-ate ma. Banyak pengertian. Jadi nang pe songon on do haroronami, las ma roham da. Baen amang parmusik, musik na sai pasahat angka nasida angka na marpariban on. Tarsongon i ma amangboru, anggo sian hami hulahula pangolian Simanjuntak, I ma sahat ni sian hami taringot paradaton, asi roha ni Tuhan, Tuhanta ma tong na manambai angka pasupasuna di hamu pargellengon nami. Jadi tutu amang bao, on nama terakhir, ulos putih sian hami hulahulamu Sianturi. Hami ndang pola malo mandok hata. Selamat jalan ma di hamu amang bao, tulus ma dalanmu tu lambung ni Tuhanta i. Selamat tinggal ma di hami nang sude angka pomparanmon. Manghorasi ma salamuna. Botima. Olo, olo. Hulahulam Simbolon na sian Medan dohot na di huta on, pasahathon kain putih. Asa putih haliapan ma ho amangboru, putih so hapurpuran maradophon Amanta Debata. Tung songon on pe kain putih na boi dipasahat hami tu ho amangboru, las ma roham amangboru. Botima. Ia, tauduti ma raja nami. Jadi, sada muse tu namboru nami. Baru patoluhon na marhahaanggi lae nami, baru iboto ni lae nami. Nga lima. Jadi tarsongon i ma ulos sian hami Sianturi, mauliate. Amang parboru. Jadi, santabi rombongan ni boru nami, paribanmuna, jadi asa elek hami waktu di hamuna angka boru nami. Jadi, o boru Anturi, tangihon jo hami paribanmon. Olo tolu do hami paribanmu ison. Jadi, ison hami ro paribanmu. Tandana na do hami turut berduka cita, ibaen hami do sada ulos nami. Jadi na songon dia pe bentuk ulos nami, unang tonggor ho bentuk non ate. Keikhlasan nami ma tonggor. Jadi sai anggiat ma tutu di pudi-pudi ni bapa on, tor sama ganup horja sadari on. Jadi na songon i pe hata sian hanami paribanmu, mauliate ma. Parmusik. Baen dapotan parmusik, pangidoan ni pariban ni hulahula on. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak disembah. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur. Horas. Tarlumobi di hamuna saluhutna pomparan ni ompunta Raja Raja Tondang na marhaha maranggi, hubereng hami hamuna mulai na sogot tongtong sada rohamuna. Jala huida songon i nama kompak ni hamuna. Asa tongtong ma tubu di hamuna tutu songon na nidok ni natuatua, pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka, pomparan ni Ompu ni Tondang, sai disi ma dapota parsaulian. Jadi ia parhitean ni pasupasu na boi sipasahatonnami tu hamuna sian hami hulahula siampudan, si nomor tolu, sada ma i tu namborunami, sada ma tu helanami, sada tu pahompunami, tu angka namborunami, songon i nang di angka pahompunami dohot borunami on, baen hamu ma na hombar tusi, alai mararangarang dairi ma ho. Jadi, dohot angka borunami, adong na laho sipasahatonna tu helanami, mauliate ma, pasahat ma ito. Pak Kevin, dison ro do hulahulanta, diboan hami angka pariban. Jadi di na dohot i hami diboan hulahulanta i, adong dison saotik so hataon, godang so pujion ma on da, dipapungu hami. Las ma roha ni damang manjalo on. Sai tonggi ma tu Gaol, ansim ma tu si Radamang da. Baen ma musikna i, Amang. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku telah tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya. Jadi tarsongon i ma sian hami na sian Lubuk Pakam, jadi pasahat hami ma tu hamuna hahaangginami na nidapothon hami na di huta on. Jadi na parjolo di jou nami, namboru nami, ompung i amboru. Baru na paduahon, lae nami dohot ito nami, Pak Kevin, pasupasu tu pamoruon nami, baen ma jo musikna na mardomu tusi. Hu bege soram, o Jesus, hu bege soram, o Jesus, hu bege soram, o Jesus, manjouhon di hutoran. Togu au Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkahku, patuduhon ma dalanmu, asa unang-unang lilu au. Jadi mauliate ma. Jadi nuaeng pe hita punguan asa ro ma hita tuson, asa pasahat na martuson. Na parjolo namboru nami, Ompung Ian boru dohot lae nami, Bapak si Kevin. Dison namboru dohot ho lae. Ala sesuai pangkataionta sian punguan, di na dung saur matua amangboru on, ro ma punguan i pasahathon silas ni roha, anggiat marhite ulos sian punguanta on, asa hatop tarapul namboru nang songon i saluhutna keluarga. Hami ma ulos sian punguan ni parnaboru, bere nang ibebere na adong di Sibolangit tu pamoruon nami. Baen ma jo apul-apul Debata i. Tangihon namboru. Suang songon i dohot ito nang Kevin. Namboru, ito dohot ho lae. Dison naeng pasahaton nami ma anggaran dasar ni rumah tangganta. Manggaletek ni on hita do rap mambaen. Alai pos ma roham namboru dohot ho lae, anggiat marhite anggaran dasar ni punguanta on, sai hatop ma tarapul rohamuna, asa boi mintor diikuti hamu partangianganta di sahali sabulan. Nuaeng pe amangboru, namboru dohot ho lae dohot ito, asa dipasahat hami ma anggaran dasar tu hamuna. Torek sekretaris manang na sala tulis, boi do ro tu hamu tu hami marhusip-husip. Jadi nuaeng pe ala diboan hami do paribanmuna. Nuaeng pe di tingki on pe dipasahat hami ma di hamu boru ni punguan. Asa hamu ma mandokkon hatana. Jadi dison namboru, ro do hanami anggi ni ham, i ma na sian punguanta, punguan parnadong Sibolangit on. Tung songon on pe namboru na boi ibaen hanami, las ma roha ni ham. Jadi songon i nang hu na si Pa Kevin. Tung so piga pe hanami dison, dung dison ma ganupan. Jadi tung songon on pe na boi ibaen hanami, las ma roha ni ma da. Jadi parmusik nami. Hanami na laho manortor ma na marpariban, ma musik na mardomusi. Pasu-pasu hami, o Tuhan, sai muse hon dame di Jadi tarsongon i ma acara sian hami Simbolon dohot punguan ni Parna, boru, bere nang ibebere na adong di huta Sibolangit on. Nuaeng dipasahat hami ma acara on tu protokol. Dia sala ni i lae tulang. Hata poda na dipasahatmuna tu hami, sai mian ma tongtong i di tongatonga ni jabunami, asa dalannami mangkoreksi diri aha na sala pambahenannami saleleng on maradophon hamu dohot maradophon natuatuanami. Jadi di na borhat pe annon hamu laengku, kakak, inang bao, mulak tu Sidempuan, pasahat hamu tabenami tu angka na tinggal ni Sidempuan. Jala selamat-selamat ma hamu sahat tu Sidempuan. Jala hami pe na di huta on di bagasan hahipason. Ganjang ari marsogot, sehat-sehat ma hita. Godang dope tingki na laho pajumpang hita mambahen silas ni roha di hita saluhutna. Hatangkon hata tambaan ni anggingku muse. Ima tutu, mauliate tutu dohonon hami tu hulahulanami. Kisah sude na dohonon hami te. Tarangkap sude. Jadi molo mangkatai annon muse adingku tamba godang muse. Jadi tamba na. Di hamu hulahulanami, Simanjuntak, Sianturi dohot Simbolon. Ala hami ndang tading dison, tong do ihargai hamu hanami, age pe adeknami dison. Jadi hami sangat bersyukur dohot berterima kasih do nasiam, rade do nasiam mangadopi ulaonnami on, walaupun ulaon habot ni roha. Jadi nunga dijou Tuhan bapanami, jadi mudah-mudahan tu jolo ni ari on hanami na marsanina, abang dohot adek dohot mariboto, mudah-mudahan lebih kompak ke depanna. Jadi asa unang ma adong perselisihan di hami. Mudah-mudahan tonggohon hamu hami, sehat-sehat hanami di pangarantoan, sehat songon i dohot adeknami dison. Jadi molo songon nangkin adong paribannami na tolu i, jadi nangkin ma tamba kenalan hita, alai ndang hea dope hita jumpa, sada hali ma jumpa. Songon i ma, songon hata sian hami. Mauliate. Didok rohanami ndang na apala mangkurangi sangap bo saluhutna angka raja ni hulahulanami. Molo pe tung angka rajanami ndang pola be ro hamu, na tarsongon ma na be hami angka raja ni pamoruonmuna. Tor hami ma ro marsomba tu jolomu angka raja ni hulahulanami. Las disi ma hamu pasahat pasupasu tu hami angka raja ni pamoruonmuna. Songon i ma ate angka rajanami, sigabegabe sihorashoras ma di hita saluhutna. Boha rajanami, sada ma tahinta ate. Antong molo songon i di hamu parmusiknami, nunga sisada tahi be hami dohot raja ni hulahulanami saluhut. Las dison ma hanami ro marsomba tu jolo ni hulahulanami. Las disi ma muse hulahulanami pasahat sampe tu hami raja ni pamoruonna. Dapothon sidomu tusi parmusik. Boan hamu tuson boru i. I do, boan hamu tuson na marparduma tuson. raja ni hulahulanami dohot simatuanami saluhut. Adong asa sahat ma tong na uli sahat di na denggan pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Adong hata ni na matua na mantong, di na hubal tio binahen tu panuhatan, ba sitiotio las dapotan ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Mauliate ma di hamu hulahulanami dohot simatuanami saluhut. Sada ma hita, i ma dongan tubunami Sitohang na adong di huta on dohot na sian Paropo, songon i dohot borunami, berenami. Songon i dohot orang tua ni borunami na adong di Sibolangit on, asa rap ma hita, amang uda. Antong songon i ma di pandianami, di parmusiknami. Dison nunga mangarade pe hulahula na marhahamaranggi. Songon i ma nang hulahula ni anak na marhahamaranggi. Asa hujalo hami ma di haroro ni hulahulanami. Las dapotan ma pangalaho-lahoanna i. Dapotan. Ia, tompu hita ma hulahulanta. Ia do. Horas. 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 Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahulanami. Tarlumobi nasiam dongan sapardalannami. Marsoring-soring ma hita ate, manang na so di do. Sada hata ma. Oke. Mauliate ma. Jadi dison hanami ro rombongan hulahula na pambuatan ni bapa dohot angka rombongan. Jadi sonari pe naeng ma hanami mangaliat, liat gabe, liat horas di pudi-pudi ni amangborunami, parmusiknami. Naeng mangaliat ma hanami haganupan hulahula pambuatan i son, asa baen ma musikna na hombar tusi. Uduti hita ma rajanami. Domma sidung hanami mangaliathon amangborunami. Songon i ma sonari pasahat hanami ma songon hitenami pasupasunami maradophon nasiam pamoruonnami. i ma i ma pambuatan ni bapa na marhahamaranggi. Ase tu jolo ma, ase hu jolo ma na parjolo, namboru nami, i ma Ompung Lian. Na paduahon mangkela nami Ompu Henry. Ompu Henry. Hu pargellengon nami, baen ma musikna na hombar tusi. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali angkat kita semua. Oh, haleluya, puji Tuhan, Bapa-Mu besar di surga. Oh, haleluya, puji Tuhan, Bapa-Mu besar di surga. Horas. Jadi, amang nami. Oh, mauliate ma. Alani hanami do tong pambuatan ni anak. Jadi rohangku nangkaning asa sekalian sidung pambuatan ni bapa na rohangku. Oh, mauliate ma. Jadi minta maaf ma jolo hu na sian dongan nami sapardalan. Asa isidungi hanami ma. Jadi hanami ma muse sian pambuatan ni lae nami Pa Nopri. Asa hu jolo ma muse namboru. Hami pasupasu nami. Ase baen ma jolo musikna na hombar tusi. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Horas. Horas. Songon i ma sahat ni hite nami marhite ulos, hite pasupasu hubani nasiam na marpusok ni uhur borngin on, sadari on. Jadi hupasahat nami ma dongan nami sapardalan. Di hamu pargellengon nami, dison jongjong do ro hami sian pangolian na marhahamaranggi marga Simaibang. Jadi silua nami amang inang, opat do diboan hami ulos, jala ndang diboto hami songon dia partordingna, hamu ma mangaturhon. Ton ulos pasupasu ma hami parhitean. Baen hamu ma jo na hombar tusi. Surgo i sambulan tano i, ndang adong be siaihon disi, na mamuji tongtong na disi, pinalua ni Tuhanta i. Surgo i sambulan tano i, ndang adong be siaihon disi, na mamuji tongtong na disi, pinalua ni Tuhanta i. Surgo i, surgo i, ndang adong be siaihon. Sian naposo na paling pertama. Ya, Ompung Kevin, Ompung Ian, baru atur hamu ma. Lima, jolo ma uda, jolo ma beli. Gok las ni roha do ahu di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon, gok las ni roha do ahu di ngolungkon. Tongtong di rohangkon, mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Manang na songon pangurupionta hubani pargellengonta, sonari asa padas parmusiknami na laho padas boras pirmanami, asa baen ma musikna na hombar tusi. Dison adong huboan Tuhan parbue ni ngolungku na so tardok ia. Sadia ma argana Tuhan. Horas. Molo sai di Jadi, sonari ma hita padashon hata. Sidohononku tu hamu namboru. On ma gakna tingkina, parsirangan ni hamu dohot mangkela on. Jadi nangkin adong ulos ai, ulos sitorop rambu, ulos na hapal, sai lam torop ma tutu angka pahompu ni hamu. Jadi hatop ma tarapul roha ni hamu, asa boi homani ro sehatna. Jadi nangkin adong otik papungu-pungu hanami, na otik pe ndang sihataon, bahat ndang sipujian. Jadi au dos roha nasiam haganupan, nga itonggor hanami jenges haganup hamu mula na sogot. Unang kin i pudi-pudi ni ari nasiam, angka bisangku, adong sibigion nami, sai jenges ma tongon, ai sai marpasu-pasu ma Tuhan i asa boi dapot sehat, dapot pansarian hita hanon tu jolo ni ari on, i pudi-pudi ni mangkela on. Jadi au sonai da sai tarboi tarpadas au sahap, tarima kasih ma i nasiam haganup. Panjang ma umur, da namboru da. Songon i ma jolo hatangku, tarima kasih. Tarima partingkian hita, hami ma ro langsung manombai hamu, las disi ma pasahat hamu sabi-sabi tu hami. Angka parboruonmuna on. Dia parmusik nami. Naeng ma hami manombai hula-hula nami. Asa baen ma musikna na marpardomuan tusi gondang somba i. Jadi songon Mauliate ma tutu di hamu amangborunami, domma dipajagar hamu hanami marhitehon parjambaron. Las rohanami, anggiat ma tutu sinur ma pinahan, jala dear ma songon hata ni na matua didokkon, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna sude tubu ni amangborunami dohot amangborunami, lujuluju ma nang angka paradongan. Songon i ma hata sian hanami, mauliate ma di amangborunami. Boha angka rajanami, hasahatan nai ma. Antong molo songon i di hamu parmusiknami, nunga sisada tahi be hami dohot raja ni hulahulanami. Hata ni na matua na mandok tu ni ahu, molo tio bena tu manuhatan, ba sitiotio dapotan ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Mauliate ma di hulahulanami. Ma di na sian bona suhutnami, tarsongon i ma didok roha, taringot di angka panjouan, taringot angka hulahula saluhutna. Molo simatua ni boru, boha. Ndang pala tarjou be di hita on i. I do. Molo pinggan panganan boi be. Olo. Olo. Jadi songon on, lumobi di hita boru saluhutna. Ala mamereng hita di partingkian, molo pe ndang manortor be hita di bot ni ari on, las ma rohanta saluhutna ate. Boha di hita boru? Las ma rohanta disi. Sahat ma tu tortor ni pahompu. Di acara tortor ni pahompu on, las sekalian ma dohot keluarga saluhutna. I do. Antong molo songon i, marhaliang ma hita, markaliling. Ayo, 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 takalilingi semua, ma semua pahompu, semua pahompu. Inganan ni orang tuanta on. Iya, iya. Hatop, hatop. Peli. Suang songon i ma nang di pahompu saluhutna. Asa anggiat ma mintor mamasu-masu antong asi roha ni Amanta na martua Debata. Asa liat panggabean, liat parhorasan di hami saluhutna, di pomparan ni natuatuanami, orang tuanami na saur matua on. Las dapoton ma gondang liat i, dapoton. Ya, markaliling kita, markaliling, markaliling kita, markaliling. Iya, iya. Horas! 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 Parmusiknami. Sadar do hanami andorang di ngolu ni orang tuanami na saur matua on, tung godang do hahorangannami angka pinomparna saluhut. Jadi ni on pe parmusiknami, hitenami ma antong, dalannami mandok tu orang tuanami, mangido maaf hami saluhutna di angka hahorangannami. Asa marhusip hami dohot orang tuanami na saur matua on. Adong hata ni na matua na mandok, siboru buas siboru barangkara, asa anggiat marhite husipnami, molo dung buas, sai ma di hami so ada mara. Antong dapoton ma hata supisik i, dapoton. Sahat saluhutna di angka acara nami, di na mamungka hami sahat tu na mangujungi di acara partuat ni parsaurmatuaon ni orang tua nami, asa tinahu sitio binahen tu panuatan, ba sitio-tio las dapotan ma tu hata. Jadi, sonari hita suhut bolon. Asa sibungka hande-handenta, asa itutup gondangta. Marsitangiang hita. Iya. Horas, horas, horas. Songon i ma, acara on diserahkon hami ma tu nasiam pangula ni huria Katolik Sibolangit on. Songon i di nasiam Karang Taruna asa mangarade nasiam dison ala pangula ni huria acara na sonari. Hualat di hamu suhut bolon. Nga mangarade hamu. Jadi di hamu suhut bolon, dipangido hanami, molo adong dope sibaenon tu bagas peti ni orang tuanta on manang sipakaluaran, asa dibuat manang dibaen tu bagasan. Kita mulai acaranta. Marende hita nomor 365. Soada hasonanganki, soada hasonanganki di atas tano on, ai surgo do sambulonki, tusi malungun tondingki manjalo hatuaon. Marsialang haporseaon do tapaimaima Jesus Kristus Tuhanta. Paboaonna do dagingta na lea on gabe doshon dagingna na sangap. Di bagasan pangkirimon on taboan ma saonari donganta Pormel Tondang tu lian on, asa disi ibana maradian di bagasan dame, paima ro Tuhan laho pahean angka na mate di bagasan dame ni Tuhan i. Marende hita, boi ma sambil diangkat. Jadi dibagi hami tu hamuna, taru ma asa ro ma tuson, asa taboan ro ma tuson. Di bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Martangiang ma hita. Ale Jesus Kristus, nunga diparbadia Ho tanoman ni sude halak na porsea. Ala Ho sandiri nunga mate las ditanom, ala nunga hehe Ho gabe hangoluan dohot hahean di hami. Alani i di udian on, hami angka dongannami naung monding i, di bagasan haporseaon Paska, haporseaon ni haheheon i, hupangido hami tu Ho, pasupasu ma tanoman on gabe tanda pos ni roha dohot pangkirimon Kristus. Bahen ma dongannami on maradian di bagas damem. Pahehe ma ibana jala pasonang ma ibana, Ho na mangolu jala marhamulian ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amen. Boi ma hita masuk. Tarik nang, tarik nang. Kol, kol. Tarik nang. Baik, terima, Pak. Horas, horas, horas. Oke, lepas. Lepas. Horas. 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 Dia kira-kira. Horas. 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 Bereng tulang. Lepas. Lepas, wah, nian. Itu bereng kita. Ale Pormel Tondang, hupasahat hami ma ho tu bagasan tangan ni Debata na tumimbul i, naung manjadihon tano dohot sude isina. Mangolu ma ho naeng di bagasan hamonangan ni tulang na badia i. Ai marhite sian i nunga ditaluhon ho Kristus hamatean. Marlas ni roha ma ho raphon angka na badia di bagasan hatuaon naung dipinarade ni Debata di hita sude. Nunga tardidi ho jala nunga mangulahi tubu sian aek dohot sian Tondi Porbadia, hahalashon ma Paska di Tuhan i ro di saleleng ni lelengna. Di nasiam hasuhuton bolon, ise naeng manaburhon tano, hulehon hami tingki. Hutangiangkon ma saonari donganta naung tartanom dison. Anggiat dijangkon Tuhan i ibana di ngaluan dohot hasonangan na tongtong. Ale Jesus Kristus, nunga didok Ho, Ahu do haheheon dohot hangoluan na mangolu, huhut porsea di hamu. Na so tupa mate ibana saleleng-lelengna. Hupangido hami tu Ho, pahehe ma dongannami on jala pauba ma dagingna na leo on gabe doshon dagingmu na sangap i. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Jesus Kristus, di tingki ngolum di tano on, olo do Ho paheheon na mate. Antong, sai marlomo ni roha ma Ho mamasu-masuhon tu dongannami on hangoluan na manongtong. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Jesus Kristus, marhite pandidion i, nunga diparbadia Ho dongannami on gabe ruas dohot siseanmu. Antong, sai marlomo ni roha ma Ho manjangkon ibana nuaeng tu tonga-tonga ni angka naung pinillitmi. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Jesus Kristus, dung mate si Lasarus ditangisi Ho do ibana. Sai marlas ni roha ma Ho manjangkon ibana nuaeng tu tonga-tonga ni angka pinillitmi. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Jesus Kristus, dung mate si Lasarus ditangisi Ho do ibana. Sai marlomo ni roha ma Ho mangapusi nasa ilu-ilu sian simalolongnami. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Jesus Kristus, di onjar ni asi ni roham, sai dipalua Ho do na marsak roha. Hupangido hami tu Ho, tambai ma haporseaonnami dohot pangkirimonnami di holong ni roham anggiat tarapul rohanami. Sonari rap ma hita manangiangkon tangiang na ajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus, suhut mandok Amanami. Amanami na martua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomomu di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on panganonnami sadari, jala sesa ma salanami songon panesanami di sala ni angka parsala tu hami. Dung i unang togihon hami tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago. Ale Debata na sun basa, sai pasingot ma tu rohanami, na holan satongkin sambing do di ngolunami di tano on, jala na so tontu di tingki hamateannami. Hupangido hami tu Ho, sai didongani Tondi Parbadia i ma hami tongtong, asa togu haporseaonnami, hot pangkirimonnami, jala bagas holong ni rohanami mida sude dongan. Sai songon i ma hami pasauthon lomo ni roham saleleng ni ngolunami on, jala dung mate hami sogot, papungu jala pasada ma hami dohot sude angka dongannami naung manjoloi hami di bagasan hamuliaonmu na marhamulian i, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Marhite sian asi ni Disolhot tu tadingkononku do, ndang jadi ambatanmu, ai laho ma ahu tu surgo. Dijou Jesus do. Hamu na sisolhot tu tadingkononku do, ndang jadi ambatanmu, ai laho ma ahu tu surgo. Dijou Jesus do. Jadi songon i ma di nasiam. Rap hita tu bagasnami. Disi ma hita mangan indahan na las dohot minum aek sitio-tio. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma. Mauliate. Jadi songon i muse di hamuna naposonami, selesai annon. Jalo hamu. sian parboruonnami, di mana songon